bisingono chini panda chengnani thangi tongo tinini pandani achuk phangni achuk thayo achuk nani bagai ang puilauno chini Tipra Mothani president borom ganang Bijoy Kumar Rangkholno koijao tai aboni loge loge achuk phangni achuk thayo achuk nani bagai borom ganang ex CM Butu Deborma bono ang achuk thayo achuk na bagi koyo tai borom ganang ex minister Mwswngwi bono bo achuk phangni achuk thayo achuk na bagi koijao tai chini borom ganang senior most leader Narendra Deborma bono bini achuk thayo achuk na bagi koijao tai borom ganang juk TWF ni advisor chairperson Pavitra Bhakti Jamatiano bo bini achuk thayo achuk na bagai koijao borogno risha ya phare dang sawo borogno risha ya phare lam sogjak nai ang volunteer rogno koinai risha talangai puilao chini president borom ganang Bijoy Kumar Rangkhol no risha ya phare lam soknani bagai tai oboni yagulo chini borom ganang ex CM Mwswng Buddha Deborma bono rishaya phare lam soknani bagai ang koinai tai oboni ulo chini borom ganang ex minister Mwswng Monindro riang no bo rishaya phare lam soknani bagai ang koinai tai borom ganang chini most senior leader Mwswng Narendra Debormano bonobo rima ya phare chini pandao lam sokjaknai tai TWF ni advisor chairperson borom ganang je Pavitra Bhakti Jamatiano bo tinini chini o pandao rishaya phare lam sokjaknai boro tinini chini o puila plenary session ni o pandani achuk phangro borogno jeng jotono yafa khorob lai waisa lam soklayno jotono pal khya fa khorob lainai belai kha hambai chini dofano biskangot langnan bagai tai chini dofano phioknani bagai chini dofani bagai yok mung sannani bagai langma rui langmani nangkukmani jorano yafarei samung khlainai chini leader rok borokno tini chini o puila plenary session ni pandao achuk phang ni achuk thai ya phare borogno ya borom ya pharjago belai khe hambai tini jeng belai khe kapal kaham kusung bisi laijak sekangni simi chini o leader rok chini Tipra sarokni manthai ni bagai Tipra sarokni tong thai ni bagai chirigi phainai rok tabuk borok okra ungja baikha tinini o pandao jeng borokno lam sogo tai borokno jeng jotono chini Tipra Mothani unggai borom yafaro tabuk chini o pandao jeng chini Tipra Mothani chini chairman chini khachuksa Bubagra bono rishaya pharoi chini pandao lam sokjaknai bono dangsao phainani bagai ang koijao jotono palkhe ya phakor kisa jeng palkhe bachawano chini Bubagra no chini pandao jeng lam soklainai ang koinai chini volunteer songno chini Bubagra no rumai ya pharei bono borom runani bagai koinai chini volunteers jotono ya phakor doni Bubagra ke Bubagra ke Bubagra ke Bubagra ke Melekhe lam sogo Bubagra chini pandao phaimani bagai nonogoi jeng khato tenggo nung chini dofani bagai nungno chini lama nungno chini Bubagra nungno jengno phioknai jeng jotono poito khlaio nini sak kaham tongna bagai jeng kaitoni thani diayo aboni logi ang koinai sinoro haino hai sini volunteers no sini sir Onimes sini leader of opposition bono bahino sini volunteers lang koinai rumai ruwei sini sarno borom rani bagai sarno koinai tang sawo phaiei bono rumai ruwei bono lam sonani bagai volunteers no koinai haino
Hello, hello. Jotono pal ke yafa korbe sar ni bagay bo. Abani logi logi nang hain hai koi nai sini sar gori songkor riang no bahai no dang sawo faye sini volunteer song kanai bonor rumai ruwe borom yafarna ni bagay jotono pal baksa ke sini sar ni bagay yafa korlo de jotono pal ke Sir Gauri Shankar Riang bobo tinini pandani achuk phang bono chung chini o dang sawo chung rima yafari lam soknai chini pandaw bono lam sogo tai borom yafaro chung palkhai haino hai yafa khorob laine belai khe hambai sir nini achuk thayo achuk nani bagay nono koi jaw tabu chung chini TTADC ni borom ganang CEM Mwswngwi Purno Chandra Jamatiano dang sawo phaina bagay koyo bono chini pandawo Rima yafare borom yafare lam sakjaknai jotono pal khai sini sar ni bagay yafa korob de koi nai volunteer sono bono rumai yafare sini sar no borom ni bagay tabu chini TTADC ni education ni EM borom ganang Robindro Debormano chini o dang sawo phaye Rima yachak nani bagay ang ko jawo bono Rima yachak yafar mani bisingte tinini chini o pandawo lam sakjaknai Sir Robindro Deborma Abani logi ang koi nai sini sar komal koloi no bahai no dang sawo phaye bono bini sini mungruwe ang koi nai volunteer sono bahai no bono rumai ruwe borom yafarna ni bagay Abon logi ang koi nai sini honorable EM sir ononto bono bahai no dang sawo phaye bono rumai ruwe sini volunteer sono koi nai rumai ruwe bono borom yafarna ni bagay borom ganang Sir Ononto Deborma EM Sarno chini pandawo Rima yafare lam sakjago jotono yafa korob de kisa jotono pal khe abon yagulang koi nai sini honorable EM sini sir Rajesh Tipra no bahai no dang sawo phaye se bono sini volunteer song koi nai rumai yafare bono borom rani bagay jotono pal khe yafa korob lai de kisa Abang logi ang koi nai sini honorable EM YTF ni president sini sar Runial lo bahai no dang sawo phaye bono bini sini mungruwe ang volunteer song koi nai bono rumai yafare borom nani bagay jotono pal khe yafa korbe sar ni bagay bo YTF ni president EM borom ganang Ronel Deborma bono Rima yafare chini pandawo borom yafare lam sakjago belai khe hambai sarna Abang yagulo ang koi nai sini honorable MLA tai sini TWF ni president sini borom ganang madam Sopna no bahai no dang sawo phaye sini mungruwe bini sini murna bagay ang koi nai volunteer sono bahai no rumai yafare bono borom yafana bagay TWF ni president borom ganang MLA Mwswngwi Swapna Debormano chini pandawo Rima yafare lam sakjago belai kha hambai madam no chini pandawo phaimani bagay Abang logi ang koi nai sini sir Mebar Kumar Jamatia ex minister bono bahai no dang sawo phaye bini sini mungruwe koi nai volunteer sono rumai yafare borom nani bagay jotono pal baksa ge yafa kore sini sar ni bagay
Abon yagulang koinai sini boram genang mechang sajra deborma TISF ni coordinator bono bahaino dangsawo phai sini bini sini murwei koinai volunteers no remai afare bono boram nani bagai jotono palbak sake sini TISF ni bagai Amani yagulo koinai sini honorable MLA sini sar Ranjit no bahaino koinai dangsa sakawo phai bini sini murwei sini bagai te koinai volunteers no remai afare boram nani bagai Aboni logi koinai sini honorable MLA sini sar Biswajit kolo ino bahaino dangsa fainani bagai koinai volunteers no rumai afare bona boram nani bagai Aboni yagulo koinai sini honorable MLA sini sar Manav no bahaino dangsa fainani bagai tai koinai volunteers no bona rumai afare boram yafanani bagai Aboni yagulo koinai sini sar MLA sar Philips sini sar Philips yang no bahaino koinai bono dangsa fainani bagai Sini honorable MLA Kanchanpur sini honorable sir Prasdeep Awon logi koinai sini madam Nondita Deborma Riang no bahaino dangsa phai bini sini murwei bono koinai volunteers no remai afare bono yafana bagai Awon pore koinai sini honorable MLA Pathanlal Jomatia bono bahaino koinai bini sini murwei bono koinai volunteers no remai yafana ni bagai Chini boram genang jik Nondita Riang MLA bono chini pandawo rima yafare lam sojaka beleke hambai obani ulo chini boram genang MLA Pathanlal Jamatia bono bo chini pandawo rima yafare lam sojago Amon loye koinai sini honorable MDC sini sar Ganesh no bahaino dangsawo phai bini sini murnani bagai koinai volunteers no bono rumai yafare borom nani bagai Hadi cengum pan ke ya pa khorop layano tini ni o pandano luajina ni bagai jo tuni sei poja hornai bono tini ni o pandani bagai aban bagai bono beleke hambai telam sogo Padi ingkangkai sini tini ni tang betang sini tini ni program ra sing kisah khana layana sing tabuk tongnai sing paike sini inauguration welcome all the dignitaries abon yagulo tongo sini lighting lamp and gathering of Maharaja Bir Bikram Manikya portrait abon yagulo tongo sini welcome address for plenary session by Sir Bisiketu abon yagulo tongo leadership commitment and public life Sini abo sini sar member Kumar Jamatia abon yagulo tongo rules of youth in Tipra society by Sir Biswajit Koloi abon yagulo tongo the journey of a common man to a post of CEM by sini honorable CEM Sir Puno Chandra Jamatia abon yagulo tongo sini the rule of Tipra in brew accord by sini honorable EM sini Sir Baburanjan Riang Abonulo tongo Tipra women the flag bearers of Greater Tipraland movement abono sana jeni boram granjuk MLA Shopna Deborma abonulo tongo young elected representatives and their responsibilities towards people abono sanai boram grang MDC Debojit Tripura abonulo tongo Thansa the need of the hour abono sanai jeni boram grang Horendroria They abonulo human rights and constitutional rights of the process denied for decades. Abono shanai borom ganang Ratis Tripura. Aboni yagulo tongo Tipra, a platform for a common man, true nationalist,
by Sir Dhiren, Honorable MDC. Abon Yagule Tongo, Resurrecting Thansa, the mantra for Greater Tipra Land, by Sir S.K. Dalong. Abon Logi Tongo, Journey and Evolution with Tipra, by Sir Hollywood Chakma. Abonulo, Youth, YTF, and its role in the Greater Tipra Land movement. Abono Sanai, Honorable Machang, Ronil Deborma. They Abonulo, Greater Tipra Land movement, the road ahead. Abono Sanai, Chini, Tipra Mothani, Borom President, Machang, BK Rangkol. Aboni Yagulo Tongo, Chini tea break, after that, cultural evening and dinner, and Abon for the next session. Hiding Kesing Tabuk, let's move towards another session, next program. Abon Koinai Sini, lighting of lamps of the gathering of Maharaja Bir Bikram portrait. I would like to request Honorable Sini Chairman, Taisini, Mose, our Savior, our Bubagra, and all the dignitaries to come over the stage and lighting of the lamps. Chati Kwthar Mwswngwi bisingte chini pandano Chengwi renai chini khachuksa borom ganang chini party ni chairman chini Bubagra no logirena bagai ang koinai chini joto narwai rokno sakao fainani bagai Chati Kwthar bini ya Kwthar bai Mwswngwi ni bisingte chini pandano Chengwi rejaknai tai oboni loge o chini Maharaja Bir Bikram Manikol ni mang pliwo Kum bogoi bono borom ya farjaknai ang joto borom ganang narwai rokno chini Bubagra no logiroi Chati Kwthar Mwswngwi ni bagai chubana bagai ang koinai Chati ke pohor menakno meceno pohor jengno beskangotiyo joto jayano uklogo joto hamiano uklogo rohori beskango telango Chati jengno lama funogo Chati jengno fioge mano aboni bagino joto panda jengnani sekangno Chati Kwthar Mwswngwi aboni bagai tini ni o chini pandawo Chati Kwthar Mwswngwi ni bisingte tai yak Kwthar borok Kwthar rokni yak Kwthar bai Chati Kwthar Mwswngwi bisingte tini ni chini o pandano Chengwi rejaknai jeng jotono ba chalainai je achugui tongnai ang jotono koijao jeng jotono palkhe ba chawi jeng yapha khorobnai chini Chati Kwthar Mwswngwi tongo chini Bubagra tai bono logeri tongo Bubagra long live! Tipra Motha long live! Bubagra long live! Tipra Motha long live! YTF long live! TWF long live! Bubagra long live! Bubagra ke! Tipra Motha ke! Chini Kwtal Tripurani Mangthong Snamnai Borom Ganang Bir Bikram Kishore Maniko Bahadur Bubagra Bir Bikram Kishore Maniko Bahadur Bo Ungkha Chini Kwtal Tripurani Mangthong Snamnai Hanjaknai Bono Tinini O Pandawo Khum Kwthar Yapharoi Borom Yapharjago Tai Bini Imang no muk thang khlai thaniwo jeng Tipra sarok je tabuk tongnai rok tai bwskangni je bosong rok chini jotono abokaisa khlai thai jengno lam Kwtal phonogoi kalangnai jengno shep Kwtal rigoi kalangnai Bubagra Bir Bikram Kishore Maniko Bahadur no tini chini o pandawo jeng jotono borom yafaro tini muitoma khlaio bini khlai thangmani samung rokno bini Kabangma khlai thangmani samung rokni bethai tabukni o bosong rok jeng nugoi tongo
oboni bagai jeng hamari bo manai tongo oboni bagai chini Tripura o tongnai jeng Tipra sarok simia jotono bini thanio pai phlaya rethai ngai jeng ma tongnai chini narwai rok khoroksa khe Bubagra Bir Bikram Kishore Maniko Bahadur ni mangpliwo khum yaphari bono khulumung yaphari tongo jeng kisa khalogoi naisinglainai chini tabukni o bosangrok reng serengi mani tongmani obobo chini Bubagra Bir Bikram Kishore Manikoni yapai bini khlaimung aboni mari jeng manai tongo tabuk chini Tripurani simi jeng bir khungbai birei phatar hawo klai sake thangi manmani obobo bini khlaimungni yapai obodok jeng manai tongo abona karibo teibo kabang ma chini o Tripurano ketal mang pilir thaniwo bini wansukmung kuthuk tai wansukmung hakchal naharmung hakchal abo ni bathai chini Tripurani joto bororok tabu gumanai tongo buskangni bosangrogo abono manai tongnai oboni bagai haino hai khursa thai klayo tinini osalo Bubagra Bir Bikram Kishore Maniko Bahadur no jeng tai chini Tipra sarok Tipra o tongnai rok jeng kusung no jeng bini thaniwo rethai ngai ma tongnai bono tinini osalo borom yafaru hambai jeng chini narwai rok khum yafari tongkho Faiding kangkai sini kesaro sini narwai okra juk tai okra phai sapai kya bongno bahini sung borom ya falai pinai ang koinai sini honorable event sini honorable em sini madam Doli no bahini tang sa phai bini sini murubai koinai volunteer song no bono rumai ya farai borom nani bagai koinai volunteer song no rumai ya farai borom nan bagai abon logi koinai sini honorable MLA sini sir Paul dang suno bahino dang sawo phai bini sini murani bagai koinai volunteer sono bahino rumai yafari bono borom khanani bagai abon yagulang koinai sing jotono sini program changnani sai sikang sini national anthem by sini program changnai bongno singjo sini mung pai hangkai sini national anthem belani joton pal ka yafa khorab de sini sir Paul dangsu koinai sini volunteer sono bahino bono rumai yafari borom rani bagai Haidi sini program changnani sai sikang sing national anthem bai sini program na changlainai koinai joto warrior sono ba chanani bagai ang koinai joto ayang kulogo tongnai ro sini syndicate tongnai ro no bahino ba chanani bagai sini national anthem bai sing changnai sini tinini program no sajra ready भारत भाग्य विनमन अधिनायक जय हे भारत भाग्य विधाता पंजाब सिंध गुजरात मराठा द्राविड उत्कल बंगा विंध्य हिमाचल यमुना गंगा उच्चल जलधि तरंगा तव शुभ नामे जागे तव शुभ आशीष मांगे गाहे तव जय गाथा जय
जनगण मंगलदायक जय हे भारत भाग्य विधाता जय हे जय हे जय हे जय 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 हे Belanja hambai, datang sungai culai ni.